Apertura oficial di Waf di Barcadera tabata presente tambe presidente di Hunta di Comisario di APA. Autoridad Portuario ta doño di tereno di Waf di Barcadera. E operacion di Astec na e sitio como operador unico di e puerto ta exigi un bon relacion cu APA. Pero los di esey, ehecutivo di Hunta di Comisario di APA ta pone den perspectiva e relevancia di e proyecto. Proyecto cu ta por back 50 aña pasa y e hecho cu den ultimo 7 aña nos a logra haci un proyecto asina, un biaha cu nos a cuminsa na tempo y den budget y di bon calidad, ta un cuestion pa ta orguyoso di dje. Y manera m'a bisa cu esaki ta comienso, pasobra awor cu nos a separa nos container haven di e cruise ship haven, nos next fase lo bay ta pa desaroya e parti crucero, cu ta un parti hopi importante pa nos isla. Y tambe tur e desaroyo nan cu ta bin rond dje. E proyecto aki a costa mas o menos un 120 miyon florin y ja, e cruise ship haven pa desaroya, nos no tin un duidelijk beeld ainda kico ta bay costa, pero e ta placa nan substancial. Un biaha cu bo ta haya barco nan internacional ta bin akinan, bo mester volg e regla nan internacional y ja, claro cu si. Mi ta kere rond di e proyecto aki relativamente tiki a wordo, tiki publicidad negativo a wordo treci dilanti y mi ta kere pasobra nan a laga nos traha y nos a zorg pa traha haci un bon proyecto.